geography khong, history khong, maths khong en ni aw le. Na phur uh hia? Phur maw le. Nursery rhyme i ngai masa aw le. Sorry, sorry. Pussycat, pussycat, where have you been? To London to visit the Queen. Pussycat, pussycat, what did you do? I frightened the little mouse under her chair. Okay. Hiai a kha bang a na mu kha? Pussycat kha hong pai maw le. Pussycat kha hong pai in chin amah kha London a va pai chu. London a va pai in chin London a Queen nu va mu chu. London a Queen i chih kha, amah kha mi poimoh tak in chin, zan lam a kha Queen Elizabeth II si in chin maw. Amah kha a dam sung a kha 14, 15 UK President ten serve te huai chu. I na sa uh hia? Amah kha huchi khop a thupi in chin. Huchi leh Pussycat pen kha bang hi dia va pai a chih leh Queen va en dia va pai chih leh kha, a Queen a muh tak a bang chi a leh, a Queen a va buaipih a leh. What he did? Huh? You want to play again? Okay, we'll do again. Let's see what he does. Pussycat, pussycat, where have you been? I've been up to London to visit the Queen. Pussycat, pussycat, what did you do? I frightened the little mouse under her chair. Meow. Bang a di kha? Sorry. A Queen a muh tak a bang chi a leh, a Queen pen buaipih lou chin, a Queen nu nuai a cat pen, sorry, mouse pen kha, aman va chase dai chu. Maw le, a Queen toh a mouse pen koi a thupi zaw a leh? Ha? Queen thupi zaw leh, aman a Queen nu buaipih lou chin maw, a mouse pen va chase chu. Huaiziak a kha i tuni a kha, chia i program i neih chiang a kha, thugen a poimoh pen maw, a Queen dan in chin, i a dangte kha hon distract theite kha, huaite kha i chase lou. Okay? Right? Okay, are we ready? Naupang thumangte om dan kha bang chi a leh? I chak ki. Yo le. Thank you, fel thei lou fel. Okay. Tuni a i kikup dia kon kuan dia leh Jabez thumna a. Na thei kha uh hia Jabez kha? Anyone knows? Okay, teaching lam a leh thei kha lou maw. Okay. Poimoh mahmah leh tuni a kha Jabez thumna kha i kikum leng chiang kuanpih ka hi a. Pathian mai a thumna i nei phot ding. Awle. Toupa, tuni hun hoih leh hun manpha na hon pia a, na vualzawlna toh, January a Sunday School online in ka pan ua, himahleh tuni a tawp ni tanpha na hon pi tung a. Hiai annual day tanpha na hon musak ziakin na min phatin kipahthu kon gen ahi. Tua hiai mun a ka hunte la thei dingin mun a damna leh hatna non piak ziakin ka kipak uhi. Tuin a Toupa, keimah ka chitlouhna te hon hihsiangthou a, hiai sharing nei thei dingin a, hon hihsiangthou in, chiang hon kilang kikhawm in, ka Toupa i Jesu Khrist min kon thum ahi. Amen. Okay, Chronicles, i tangtel kha Chronicle khatna bung 4 a kilak hi a, ahi a maw. Chronicle khatna bung 4 en leu chin kha, bang chi a leh, hiai a kha en leu chin Chronicle khatna bung 4, Chronicle khatna bung 1 akipan bung 8 tak kha, very boring maw, Bible na sim kha leh. Min ngen, min ngen, huai nuai a suang a, huai nuai a suang a, ahihkeileh hiai king zaw in, hiai om a, hiai king zaw in chi ngen maw, boring pen mai chu. Skip ut petmah te lak a khat hi. Hilele, there is something which we can see today, right? Chronicle khatna a kha en leu chin, verse 5 a kha min li kigen ahi chu. Verse 6 a kha min guk kigen in chin, verse 7 a kha, 7 to 8 kal a kha min giat kigen, like, one verse a kha mi hiai zah om maw. Huai ban a, i 11 a kha mi li om in chin, verse 12 a kha mi nga om maw. Hilele, Jabez nong tuna kha, Chronicle gelhtupa'n kha, verse 1 a kha bek sak lou hi chu. So he used two verse to describe Jabez. Why? Why kha tuni a en ding hi. A masapen a kha, Jabez a unaute sangin bang chi a leh, a a zahtakhuai zaw a, he's more honorable, right? Amah kha unaute sang a zahtakhuai zaw in chin, a nu'n kha a min dia Jabez sa maw. Jabez i chih kha Hebrew pau kha pain chihna hi chin. A nu'n kha, amah a pai lai a kha na sa lua in chin a min dia pain chi. Na ut uh hia leh, na min uh kipahpih lou na om hia? Anyone who doesn't like your name? Ei mite bangin min i phuah chiang meaning nei taka kiphuak maw. Huai dan deuh a kha Judate hun lai leh kha meaning nei taka phuak uh chin. Na nu'n kha natna hong chi leh na ut diam? Anyone wants? Anyone wants your name to be pain? Nobody, right? Jabez min kha pain ei chi. It's a very pain name, leh aman kha vualzawlna suaksak maw. Bangziak a amah kha i vualzawl a om ahia chih leh kha, i Jabez in kha Israelte Pathian a sam a maw, a sap chauh hilou, he cried out, okay? English a kha cried kichi chin. A gen kha, hon vualzawl in, ka gam liansak in, na khut ka kiang a om in, hoihlou a kipan hon kem in chi maw, huai tak a kha, bang a leh Pathian in a nek dia maw. Huaiziak a kha, hiai kha i en suk dia. A masapen a kha, vualzawlna ngen, a nihna kha, a gam letsak ding ngen, a thumna kha, Pathian khut a tung a om ding, leh a last na kha, hoihlou a kipan Pathian in hon bit ding maw. Huai tak a kha Pathian in a request dia. Okay? Jabez in a ngetna te, en leh ngetna mai te. Hileh bangziak a Pathian in Jabez pi a hon pe lou chih kha, tua en ding hi. A masapen a kha, vualzawlna ngen maw. Vualzawlna i chih chiang a chu blessings. Okay? Blessings deih lou na om hia? Everyone wants blessing, right? We want to be blessed by God. Okay? Then next, success, lohching ut lou na om hia leh? Exam a fail ut kua? Exam a fail ut na om hia? Omlou maw. Okay, good. Next a kha, damsawt. Damsawt ki ut maw. I Ephesate leh chin chin damsawtna dia kha nu leh pa thuman di ding maw. Huchi leh, bangziak a Pathian in ei thumna dong lou ahi di i chih chiang a kha, Jakob bung 4 i et leh kha, Jakob in hichi a chi in chin, na thum chiang mah kha nou, na selfish desire ziak ua na thum ziak ua Pathian in hon dong lou. Pathian in vualzawlna hon piakte nou, a hoihlou lam a na zat ziak ua Pathian in hon pe lou ahi chi. Then what is so unique about Jabez? Jabez in a bangchidan a ngen ahia chih leh kha vualzawlna ngen in chin. A next a, a number 2 hi kha, request number 1, request number 2 kha bang ahia chih leh kha, ka gam liansak in maw. Ka gam liansak in chi in chin, hiai a kha, Palestine gam i chih kha, Israel gam kha gam neu chik in chin. Huai lak a kha gam increase di kha thil na mai lou ahi maw. Hiai a gen chu, hiai a gam a chih kha, it's not physical land. It is influence ahi theihna maw. Pathian kiang a a gen kha, Toupa, siamna pia inla, hihtheihna pia inla, na min thupina dia zong ka hi chih a ngetna ahi maw. Pathian a ding a nasa zaw sem a a kizat theihna ding, Pathian a ding a thupi zaw sem a a kizat theihna dia kha a ngetna ahi. Huaiziak a a ngetna kha amah selfish desire hilou, aman kha blessing nei leh kha a lawmte kha, nang sang a kei hoih zaw, nang sang a kei siam zaw, a chihna ding hilou in chin. Pathian in vualzawlna piak kha, a min thupina dia a zat di ziak ahi. Mi tamzaw kiang a Pathian na a sep theihna ding, mi tampite Pathian kiang a a pi theihna dia ngetna ahi ziak a kha Pathian in vualzawl maw ahi. A thumna i pai dia, a ngetna kha na khut ka kiang a om in chi maw leh. Pathian khut kha a kiang a omna dia kha bang ahia chih leh, Pathian khut in kha it signifies guidance and presence. Maw, Pathian in kha a makaih di deih chu. Jabez in kha khial thei ka hi chih thei in chin, mihing pilna pai siam lou ka hi chih in chin maw. Huaiziak a kha Pathian makaihna ngen maw. Ei bang chu nuten, huai vai aw chih leh, nang sang in ka thei zaw. Ahi a leh, mamiten a, huai aw chih leh, ken thei zaw nang sang a, i chi a leh. Jabez in kha, Lord, I need your guidance. Maw, Pathian khut tung a om di deih chin. A nihna, Pathian khut in kha, bang ahia chih leh kha, Pathian makaih i chih chiang a kha, Pathian deihlouh dan hilou. Maw leh, huai kha, Pathian in deih dan a om ding. Huai chu, hiai Bible in hih di a chihte kha hih ding, hilou di a chihte hilou. Maw leh, Bible in nu leh pa thu mang in a chih leh chu mang di mai, heutute thu man di a chih leh mang di. Maw, Bible in zuau gen ken a chih leh zuau gen lou di. Right? Huai kha, i Jabez in a zui ahi, en leh huai mah i zui ding. Banah Pathian in a ompihna dia kha bang ahia leh, Pathian toh kha khelhna om khawm theilou. Maw leh, Pathian toh kha khelhna om khawm theilou ahih chiang a kha, Pathian a kiang a om di leh chu, Pathian khut Jabez kiang a om di leh chu, Jabez in khelhna a hih lou ngai. Maw leh, huaiziak a kha, khelhna i hih leh kha Pathian kiang a om theilou. Right? Jesu'n kha, nang leh kei khelhna cross a puak lai a maw, Pathian in a tapa hi leh gen theilou hi chu. Khelhna huai chiang a Pathian in en theilou chin kiheisan maw. Huai tak a tapcheh sun. Ka Pathian, ka Pathian, bang dia hon paisan chi maw. A pa i dei chu hileh a pa kha khelhna mu theilou chu taisan ngai chu Jesu maw. Huaiziak a en leh khelhna i chiang kha Pathian kha i kiang a om theilou hi maw. Huaiziak a khelhna hilou ding. Khelhna hilou i chih chiang a kha i muhte, i zakte maw. Phone a i ette, Toupa Jesu non kipahpih diam, maw le. Ahihkeileh i la ngaihte kha, Jesu non kipahpih diam. Maw, huaite kha kingaihtuah ta, maw le. There is one acronym called WWJD. WWJD, what would Jesus do? Nang dinmun a Jesu om leh bang ngai dia? Na la ngaihte ngai diam? Na omdante na om diam? Nu leh pa na dawndan in na dawng diam chihte kha i kingaihtuah. Maw, huaiziak a kha, Pathian deihdan hi leh, i kiang a om na dia kha, Pathian deihdan hi, ahi khelhna hilou ding. Banah a last pen kha, hoihlou a kipan mundinna ngen. Maw, Jabez in kha khial thei, vualzawlna a tan ma hi, a tan nung hileh kha khial thei ahi, chih pen, chin huaiziak a kha, Pathian mundinna protection ngen. Mi tampite'n kha first three ngen chin Pathian protection ngen kha lou maw, hou chih chia khelhna puk thei, right? Pathian mi zat thupite khong, huaite kha i pilvan hi ahi. Pathian mihing in kha khemna tuamtuam kituak in chin, a tangpi a sum a mi Pathian, Setan in kha sum a leh mi khem in chin, huai chiang a thupina leh khem in chin, ahihkeileh hausakna leh khem in chin, hileh thil thum Pathian it mahmahte kha a khemna om in chin, huai kha Pathian toh kinai pen mahte a khemna om in chin, tekhinna in Billy Graham bang gen leng kha, Billy Graham kha sum a khem a omlou ding chu maw. A ziak chu amah Pathian toh kinai lua chiang a. Ahihkeileh min thupina leh khem a omlou ding chu. Hileleh Pathian nai pen mahte thil thum a khem a om theihna uh kha, khatna kha thadahna a khem. Maw, Bible sim pehlou, quiet time nei pehlou, kikhawm pehlou. Bible sim pehlou chia bangchi, quiet time neilou chia khalam a kihat lou in chin Setan khemna. Maw, huaiziak a thadahna kha i pilvan ding. Hiai kha sum leh pai lam hon gen hi nailou ka hi. A tawpkhawk, Pathian toh kinai tawpkhawkte khemna tak ahi. A nihna kha, numei leh pasal kal thanghuaina kha mi khem ding maw. Tekhinna Billy Graham te khong kha zu dawn ding, zu va tuk ding leh chu, zu lou ding chu. A ziak chu, zu kha a pianpih a a duh hilou maw. Hileleh sexual desire pen kha, mihing in i pianpih ziak a, Setan in hon khem thei ding hi, right? Irrespective of where our position is. A thumna kha, kiletsakna, pride maw. Kiletsakna kha lauhuai pen lou pen mai in chin. Leitung pian ma khelhna ki commit bang a leh. Setan in a commit pen kha. Amah kha kilian suk in chin. Kei chi musician. A thumna bang dia om di. Pathian tung a ka pai tou leh. Chi in chin maw, pride hon nei chu. Huai ta. Tua tulai khovel a kha, khemna kha, denai chih bang a kha, Johan khong et leh kha. The lust of the eyes, the pride of life, and the lust of the world. Hon kichi nawn. Maw kiletsakna kha, mi tampi pukna hi nawn. Banah, khovel bei ta chi ni. Vangam kongkhak a khelhna ki commit di kha, pride hi nawn hi. Bang ahia chih leh Matthai bung 7 chang 21 na sim uleh maw. Toupa Jesu kha, Toupa, Toupa non chih na peuh, vangam a lut kei di chi. Chin huai chia mi tampite'n kha, a thil hih uh Pathian na kisaktheihpih ngam di. Toupa na min a thugen ing a, na min a dawite hawlkhia ing a, na min a miracles te ing a, damloute hihdam ing a. Pathian na kisaktheih ngam na ni chu maw. Huaiziak a kha hiai teng kha, Pathian in hon zat leh kha, i et mahmah ding ahi chih kha kon gen nuam ahi. Bangziak a hiai teng poimoh ahia chih leh kha, Pathian vualzawlna ngen ding, a zoh chiang a kha, bang a leh a nihna kha, i gam liansak ding maw, Pathian in i hihtheihna hon influence na dia kha thum ding. A thumna kha, Pathian i kiang a omna ding, a guidance ngen ding, a lina kha, Pathian hon bitna ngen ding ahi. Nengchik ka testimony kon gen dia, huai chia zou suk pah di leh. Ka pianthak a kha kei kha class 9 hi nga maw. Inter, senior ka hih kum in ka thei a, 1998 ka hi a. Huai a kha ka pianthak zoh a Pathian kha hon houpihna kha, Matthai bung 6 chang 33 maw. A gam leh a diktatna zong masa un, huchiin huai teng hon piak ve lou chi. Hiai kha class 9 ka zil lai in chin, 1998, kum tawp lam maw, September a piangthak ka hi chia kum tawp lam a ka sim in chin. Hiai kha chih leh kha, ken kha, Pathian in kha, hiai kha challenge dan a la ing a. Pathian in hon vualzawl dia hi, amah koih masa leng chi maw. Huaiziak a kha, ken kha. Lai ka sim dek chiang a kha, ka hong khai chia khin kei chu. Bible kha, zingkalam a bung 10, nitaklam a bung 10. Huai zoh chiang a ka hun neih teng kha half a khen ing a, maw, half a khen ing a. Huai half kha Bible by heart na dia zang ing a, a half kha lai sim na dia zang ing. Ka lawmte kha a hun neih tengteng uh lai sim uh chu. Hilele ken a half zang na thei siam hia? A half kha Pathian Bible sim na dia zang, thum na dia, a half kha lai sim na dia. Ka lawmte toh et a kha ka hun zat kha half chihna ahi chu. Huchi leh, bang a chi dia leh, huchi chiang a kha, den a i gen kha, a gam leh a diktatna. Pathian a masa koih ding, Bible sim masa ding, thumna nei masa ding, huchilou a kha lai sim lou ding chi ing a. Chih leh kha, Pathian in hon vualzawlna, pi mahmah kha, class 10 a kha, Blue Star a kai ing a, monthly test kha giak ei nei ing a, half yearly exam kha toh final a kha. Kuaman hon phalou, ken khatna ka suak. Mak na sa uh hia? Ka lawmte'n kha a full time a sim uh chu, ken ka half time a sim uh. Hilele huai half time a ka sim te kha Pathian in a laisiamna hon pia in chin, lunglut theihna hon pia in chin, lungsim hatna hon pia in chin, ka theih, ka sim te theihna hon pia in chin, ka lawmte tung a hon koih maw. Huaiziak a kha Pathian a masa i koih leh kha, bang a leh, Pathian in hon taisan maw. Den a Matthai bung 6 a bang a leh, a gam leh a diktatna zong masa di maw. Pathian a masa in koih leng kha, i lai sim te sang a leh Pathian a masa in koih leng kha, Pathian in hon vualzawl ding ahi chih kha ka gen nuam ahi. Huchiin a, i Jabez thumna tua kon gen pen kha, February 2, 2001 ka theih ahi a, J.M. Paupui in a, i program a neih lai a ka za kha ka hi a. Huai lai a kha kei class 11 zil lai. Ma, class 10 zou ta, i class 11 zil ing a, February a kha. Huchi a kha hun hong pai zel in chin, class 12 ka zil lai mah a kha, May 18, 2001 a kha 12 lut ta maw, May a chu class 12 hi ta. Huai lai a kha, ka EU senior advisor te uh khat in kha, nidang a RIMS a doctor a zil lai a kha, a class a roommate nun kha, a hun a sawm a khat pia hi, chi maw, sawm a khat kha thil tengteng a piak di hi ziak a kha, i hun a leh piak di hi, chi kha, a hon gen leh huai in ka lungsim hon khoih chin. Huai tak a ken leng calculate ing a, na leh, maths lut ta di a leh, Toupa maths siam e, na leh. Ok, hun a sawm a khat bangchi piak ding, ni khat a dakkal bangzah ma leh? 24 hours. So how many minutes? 1440 minutes. Okay. You divide by 10. How many minutes comes? 144. Okay. How much is 144? 2 hours, 24 minutes. Okay. Huaiziak a kha, class 12 ka zil a kha ken kha, ka hun kha half pe zou nawn lou. Thei siam hia, class 10 a chu ka hun half pe zou kei chu hilele, class 12 a kha half pe zou nawn lou ing a, hilele, ni khat a hun sawm a khat pe lai kei chu. Maw, half pe zou nawn lou hilele. Hiai 2 hours 24 minutes ka zoh ma kha, Pathian toh thumna toh lai sim, Bible simna toh thumna ka zat khit ma kha lai sim mai lou maw. Ka lawmte'n chu a hun leh teng a sim uh. Ken kha hiai 2 hours meeting a loss gige. Exam na result bang hong chi ta leh. That's what we have to see now. Okay? This is my class 12 marks. Hiai kha a sang pen ahi kei a, hilele, i tu, a diak a tulai a te toh na teu leh kha sang lou ahi maw. Tulai te'n kha 90% khong mu chin. Subject thum a kha letter mark, that means 80 and above mu ing a. Hiai a maths pen kha i kon gen ve lak zek dia. Maths kha siam lou ing a, tuition la kei chu. Tuition ka lakna kha kei a siam lou pen a pan. Ma, mi 14 in tuition la ing a, kei kha a bottom a om. Ka exam kha February di in chin, January tan a leh siam lou nai lou kei chu. Struggle la kei chu ka lawmte toh kei. Hilele a mak mahmah chu, ken leh maksa ka et chiang a, class 12 result hong suah a kha, kou mi 14 tuition la te lak a, kei chauh in letter mark mu. Ka lawmte'n bangchi lua theilou, Pathian in bangchi bang a hon vualzawl a ken theilou maw. Kei a siam lou pen a bottom a om kei chu. Hilele a tung a, a sang pen a Pathian in hon koih maw, maksa lou tel. Ka tutor pa uh, i chi diam a ka tuition lakna pa kha hi uh te in chin. Ka va kimuhpih a kha, hiai hon chi. I will never forget you in my life. Thupi hon sa lou tel ka hi chi chu. Huaiziak a kha i ka gen nop chu Pathian in a masa i koih leh kha Pathian in a hon vualzawl thei. Maw, i lai simna i mai thei, ahihkeileh nupi papi te a ding i sepna leh i mai thei, right? Huaiziak a kha Pathian kha a masa koih a poimoh dan kha i Hiai apan i mu thei ahi maw le. Ok. Hilele hiai thil ka muh theihna dia kha, class 12 a result ka muh theihna dia kha, khovel a thil kikhek kha om mahmah mahmah. Huai pen kha, tuni a suk dia, huai zoh chiang zou ding hi. Just another 5 minutes ana ngak lai. No le, 5 minutes. Ok. Class 12 kha exam piak ma, February kha bul a ka piak uh kha, February 28 a kha, maths exam chauh om ta, maths exam te leng kha exam zou di ta. Phur mahmah, chih leh kha February 26 a kha thil hong om ta. Kei kha huai lai a Tura ka, maw Meghalaya ka hi nga, Shillong a kha question paper leak chih hong kithang ta. Chih leh kha, bangchi ahia chih leh, English subject chih lou chiang kha ana leak vek ei chi. Huai tak a kha exam kha reset lou nai ta maw. I March a kha practical exam nei nga, practical exam zou leng in pai hit pen kha, April a exam kon nei thak ngai maw. Exam a vek a pe thak kei doi. Hiai a bang thil hong om ahia chih leh kha, i ka lawmte'n kha lai sim un chin, hilele a exam na masa pen a kha hah man lou mahmah maw. A effort piak kha ana gimpih lou chin, amau kha a buai lam ah ana om ta maw a tam zaw. Ken February a kha, ka exam pen kha March a leh hun hon nei, April a hun hon nei. Huchi chiang a ken April a kha ka lawmte hon phat tou zel tou hi. Maw, hiai ka chih chiang a kha, i en kha selfish tak a Pathian kiang a, i Toupa, i exam postpone sak in chia, i nget hi chih hilou. Maw, en a, Jabez in kha amah selfish na dia a nget hilou ei chu. Huai dan a kha, ka gen nop chu Pathian in thil hon khek dan maw. Hiai a kha, a dang khat nawn chu advantage, a dang kon neih nawn chu. Hun tom lou mahmah ta i chiang a kha, question paper lui te kha ken leh khoih tak a ka en leh kha. Huaite apan tampi hong pai hi chi. Huaiziak a ken kha, subject hoih tak a kha, ma kon thei dai kei chu. Ka lawmte toh kon pha kon khen a kha bangziak ahia chih. Pathian in a external a na hon sem ahi diam chih hon ka hi maw huai kha. Tuni en suk nawn dia. Hiai map a na et leh kha, bang a leh Nazareth apan Jerusalem Bethlehem na mu ua, i hiai kha, bang a leh, Jesu kha koi mun a khanglian a leh, Nazareth a khanglian maw. Hilele koi mun a piang a leh, Bethlehem. Yes, very good. Jesu nu leh pa kha Nazareth a om ei ve huai. Maw leh, Jesu nu leh pa kha Nazareth a om chin, hilele, Jesu pian dek a kha, Jesu nu leh pa kha, huai a Nazareth akipan Bethlehem tan a va pai suk ngai chu. A distance kha 85 miles, it's about 137 kilometer maw. Huai kha a shortest route chi lai ve chu. Mary toh Joseph in hiai pen chep ton kha mai lou mai thei maw, a gamla zaw ding i sap ding 150 kilometer chi leng kha mai short tan chi ngai chu maw. Huai hun lai kha amau kha aeroplane neilou chin, bus leh neilou chin, train leh neilou chin, khe a pai ve chu. Maw, a movie khong na et leh kha, i Church of Nativity kichi movie khat om in chin, i huai a kha i Mary pen kha donkey a tuang in chin Joseph in kai ve chu. So 150 kilometer khe a pai ve chu maw. Saupi pai chih nai chu. Tuni hiai pai na mu ia kikhawm diam kuan teng. Kei kou kha ka inn ua pan biakin kha kilometer 8 in chin maw. Hiai pai di leng kha zou lou di kei chu bu di lou di maw. Hilele hiai a kha, Mary toh Joseph kha 150 kilometer kong pai ve chu. Huchi leh bangziak a pai ua hi, i chih chiang a kha. Hiai a, Jesu pianna di pen kha, Pathian in ana gen kha om in chin. Huai mai in a khat hon gen lai leng. Luka bung 2 a na sim leh kha, bangziak a Joseph toh Mary kha huai a Nazareth apan, Nazareth apan Bethlehem tan pai ua chih leh kha, Rome kumpipa maw, Rome kumpipa kha, mi tengteng a hometown a pai dia min register di chi. Order pia in chi maw, huai Roman Empire a mi tengteng a hometown a pai in chin va ki register ve chi. Va ki register un chin huaiziak a kha, bang khat i hiai Mary toh Joseph leh va pai un maw. Hiai koma non kei leh kha, Mary toh Joseph kha, bangchi dia leh, amau kha Nazareth a om ding chin Jesu kha Bethlehem a piang kha ding chin. Jesu Bethlehem a piang di kha bang ahia chih leh, Matthai bung 2 khong, Mika bung 5 khong a kha na kigen chin, Bethlehem a piang di kichi maw. Huaiziak a kha, Pathian in a thu a tangtunna dia kha, khovel pumpi hei thei ahi chia chia nai maw. Jesu huai a Nazareth a om di lai, piang di lai kha, Bethlehem a piang di Pathian in ana gelsa ziak a kha, entire Roman world pen kha, Disturb zou ei chu. Pathian thuchiam, Pathian Laisiangthou maw a tangtunna dia kha, Pathian in khovel pumpi khek poisa lou ei chih kha, hiai mun ah a chiang petmah ahi. Huchi mah bangin a Egypt a pai ding toh kisai in leng, Pathian in kha, "I call my son out of Egypt," maw, Egypt apan ka tapa ka samkhia chih kha tangtunna dia kha, Bethlehem kim leh om, kim a naupang om teng kha Herod in kha attack in chin. Huai avoid na dia kha Mary toh Joseph kha Egypt a tai uh chu. Huaiziak a Pathian in a Bible a Laisiangthou a tangtunna dia kha, khovel pumpi kha hehpih kei chih kha i thei maw. Noute kha Pathian deihdan a na om uleh kha, Pathian thu na zui uleh maw. Hiai a Pathian in vualzawlna hon pe ding a chihte kha, na tanna ding uh Pathian in kha a hon sak ding ahi chih kha ka gen nopna ahi. Bangziak ahia chih leh, Pathian in a, lei leh van a mang dia, ka thu a mang kei ding. Okay? Huaiziak a kha Pathian in hiai mun a vualzawlna a gente toh, hamsia a gente toh, hotdamna a gen toh, sihna a gen toh, vangam a gen toh, meidil a gente kha zuau hilou a ta. Huaite a tangtunna dia kha Pathian in kha khovel khek thei gige chih kha chiang petmah maw. Khatvei Pathian mi zat khat, Jack Kunen kha a piangthak a kha amah kha Navy officer in chin. Kum 19 a kha piangthak in chin. Huai kha, amah kha movie en gige chu, amah kha Navy officer in chin. Cochin a kha, Cochin shipyard, Cochin a kha Navy base a om in chin. Movie va en gige uh chu a piangthak ma, amah kha piangthak ta. Movie en ut lou maw. Pathian a dia hong ut ai chia kha movie en lou le chi. A lawmte'n kha movie en dia va zong a rup a. Amah la ut lou bangchi ta di. Ut lou lou mahmah. Hilele, thum kawm in chin a lawmte se ut lou ai chia pai. Lampi a pai kawm kha thum thum in chin, Toupa, movie ka et theihlouhna ding kong hon sak in chi maw. Movie ka en ut kei, na deihdan a hing ka ut chia thum in chin a pai pai leh kha. A theater tung ta uh maw. He, tulai a chu internet om in chin na utna na va en thei nei ve. Huai lai a kha internet om nailou maw. Theater om in chin huai mun a va ki en zel uh chu. A theater a tung ua kha signboard a na kitak in chin, tuni a movie pen suak thei nailou, a ziak kha a reel hong tung nailou chi. A reel pen kha tung nailou, nou theisiamna ding gen leng a pen drive a movie pen tung nailou chi. Maw, huai dan theisiam ding. Aman kha kipak in chin a lawmte kha hia heu maw, frustrated petmah uh chu. Aman kha praise the Lord chi chin, aman kha a lungtang a Pathian kiang kipahthu gen. A room a tung kik a, a thumna kha, Toupa, na ta khat in nangmah deihdan a a hinna dia, naval base pumpi in movie a et ding leh delay ngam na hi leh, ka dam sung a zui di ka hi a, na hon chihna nan zui di ka hi a, na deihdan zui ding ka hi chi a thupia hi chu. Huaiziak a Pathian deihdan a na hin sawm uleh maw, Pathian in a kong hon sak ngeingei. I don't know how, but He will open the way maw. Tena i gen, Jesu pianna dia leh hi chu. I ngaihtuah chiang a huai hun lai a kha khovel i chih chiang kha, AD, first AD a kha, USA kha ki discover nailou maw. Huaiziak a kha khovel i chih chiang kha Europe toh Asia hi nai chu. Roman Empire in kha Europe kha a tamzaw cover un chin, Asia leh cover, bangtan hiam cover uh, Northern Africa leh cover uh. Huaiziak a Roman Empire i chih chiang a kha khovel pumpi dan a sim hi kia lei chu. Persia toh China hi mai maw, a compare lou India toh chini. Huaiziak a Jesu kha Nazareth a a nu leh pa om lai kha Bethlehem a pianna dia kha Pathian in a khovel pumpi sawi ding zou chu. Just the fact that Jesus Christ should be born in Bethlehem. Mika a Pathian in a gen a tangtunna dia kha Pathian in khovel pumpi sawi ding zou maw. Huaiziak a kha, dena kon gen pen kha, Pathian in a kei a dia hon hihsak ahi diam hichi zaw zen kei chu. Huai son lik pen maw Pathian in a. Huaiziak a Pathian deihdan a i hin nop leh Pathian in kong hon sak thei. Pathian min pahtawi na dia i hin nop leh kha Pathian in kong hon sak thei ahi chih kha kon gen nuam ahi. Huaiziak a kha, lai i sim chiang a kha Pathian a masa koih ding maw. Lai sim a kha Bible sim ding, thumna nei ding, Pathian kiang a kilan khe masa ding. Hileh kha Pathian in hon vualzawl thei gige chih kha kon gen nuam ahi. Dena ka chih bang a ka lawmte kha a full time a pia uh chu. 100% na time kha lai simna dia zang chun ken kha class 10 lai a 50%, class 12 lai a 2.5 hours loss ki kei kei chu ni tena. Hilele, Pathian in a amau toh kiton pet lou, amau tung a koih thei ahi chih kha kon gen pai. Huaiziak a kha Pathian deihdan a kha hin maw, nou leh kha Jabez bang a kha thum ding, Toupa hon vualzawl in, na deihna dia zang di ka hi, right? Na hon vualzawl chiang kha ken ka lawmte simmohna dia zang lou di. En leh ken 90 mu in a maw, nang 70 chauh mu chi lou maw. Pathian in a hon ompih in chin ken 90 mu i chih thei di leh kha, bang a leh Pathian in hon vualzawl maw. Pathian vualzawlna hon piakte kha a min thupi in i zat thei di leh kha, Pathian in hon vualzawl thei kei kei chih kha, hiai apan i mu thei ahi. Tuni a kha sin lai i lak thei kha, zou dik ta. Aw leh. A masapen a kha, Pathian thu a tangtunna dingin Pathian in thil teng a pe thei ahi. Pathian in a huai a Old Testament Mika a, a prediction a tangtunna dia Roman Empire kha khek zou hi. Hiai a, a thu vualzawlna hon piakte kha a tangtunna dia Pathian in thil khek thei di hiai chih kha i thei ding i lau maw. Huaiziak a Bible khamuan tak in chin Pathian khamuan tak ahi chih kha i mu thei, i gintak ding ahi. A nihna kha, Pathian a thuchiam a muanhuai in a ginum hi, right? Pathian in kha fail ngeilou maw, Jesus never fails. Pathian in kha hon delay maithei, na thumna kha Pathian in, "Okay, yes, I will answer you," hon chi maithei, okay leh Pathian in, "No, nang a dia hoihlou. Huaiziak a kon pe lou di," chi maithei. Or Pathian in kha, "Wait some time," hon chi maithei maw. Hilele Pathian kha muanhuai, thuchiam a muanhuai ahi. Banah i Pathian a ding a nasem mute kha Pathian in a thuam ding ahi maw. God's will, God's work done in God's way will not let God suffer maw. Pathian deihdan a hing mute, Pathian deihdan a nasem mute kha Pathian in kha vualzawl ding, thuam ding ahi. Banah kha Pathian kha na muanna zahzah kha nang a dia ginum ding ahi. Huaiziak a kha, the more you depend on God, the more you find how dependable He is. Okay? Pathian kha na muanna zahzah ginum ding ahi. Huaiziak a kha i hunte kha Pathian a dia zat kha i kisikhuai lou maw. Nou leh kha student hi chin a, a diak in a lai bang kha hoihtak a sim ding, hoihtak in lai sim leu chin exam ding buaina kha Sunday school kai lou chihte kha avoid thei leng maw. A ziak chu a sia chih hilou, hilele exam dek in lai leh sim man nawnlou, Bible leh sim man nawnlou a om chihte kha, it doesn't look nice maw. Pathian ta i hih leh chu self control nei ding, den a Jabez in a gen bang a leh, khemna dou zohna dia maw, self control nei ding, kum bul apan hoihtak a study plan ding, hileh kha kum tawp chiang kha exam dek chiang kha Bible leh sim man nawnlou, buai gawp, exam di chiang a kha buai gawp in Sunday school leh kai man lou chih khong om thei maw. Huaiziak a kha huaite kha bang a leh i plan khelh ziak ahi maw. Huaiziak a kha i naupangte hi a, nu leh pate hi, nu leh pate leng naupangte kiang lai sim di dan plan sak in a, hoihtak in i leng kha i exam di kuan chiang a buai khong a, ahihkeileh kai man lou chih zen a kha i omlou ding a kibuai ta hi. Ka student hih lai a, class 10 in a, class 12 in a, engineering ka zil lai a kha, exam di ziak a kikhop lou chih kha ken hih ngeilou maw. A ziak chu amah hoihtak a planning a, banah i hiai poimoh khat kha, Bible hoihtak a i sim a, Pathian toh i kizop leh kha, Pathian in self control hon pia in chin maw. I hunte hoihtak a ki manage thei chu. Huchi lou chiang a kha, lai chu kisim hilele a kal a game khong va kimaw, movie khong va ki en, entertainment va ki thou hi chu. I lai sim tang di thil dang ki thou hi chu kikhop tang maw. Huai kha Pathian in self control hon piak chiang a kha i kikhop leh kha, ahihkeileh Bible i sim leh kha, Pathian in thil dang a self control hon pia in chin, ka hunte kha manage thei in a, ka lai sim leh hiam lou maw. Huaiziak a kha, den a kon gen bang a kha, class 10 a kha 50% a kha ka strength zang in a, class 12 a 2.5 hours loss in a, hilele Pathian in kha a tung a kha hon koih gige chih kha ka gen nop ahi. Huaiziak in a, tuni a i zil theih chu Pathian kha muanhuai in chin, Pathian deihdan a ding ahi. Kipak lou petmah maw, na ngaihsak ua, Pathian in i gente i tan chiat a ding hon vualzawl hen la, Pathian a masa koih thei ding a Pathian in hon vualzawl leh hi chi ahi. Na dia le. Dia le. Toupa, tuni hun hoih non pia a, na vualzawlna toh Jabez thumnate ka hong kikum thei ua, eite ziakin na min kipak kon gen ahi. Toupa, nangman tuni'n hiai a naupang neu chikchikte Jabez bang a nangmah mai a kipia a, na vualzawlnate ngen a, gamkek leh di ngen a, siamna na piakte Toupa explore a, talent na piakte mut huang thei ding a Toupa naupangte vualzawl leh chinchin kon ngen ahi. Nangmah a muang a, nangmah a ginnate koih a, nangmah deihdan a hing ding, laisim sang a nangmah ngaina zaw ding, laisim sang a Bible te a masa koih ding, laisim sang a thumnate a masa koih ding, huchibang a nu leh pate leng ka sepna sang ua nangmah a masa koih ding, ka promotion sang ua nangmah a masa pen a koih thei ding a hon ompih in chin kon ngen ahi. Nangmah pahtawite na pahtawi a, kuamah leiba na hi kei ahi. God is no man's debtor a kichi bangin a Toupa, Kuamah na bang ei kei ahi. Nangmah a dia hun pete, na tawisang a, nangmah a dia sum leh pai tha leh zung pete, na taisan kei chih tuni a testimony na hon theihsak ziakin na min phatin kipahthu kon gen ahi. Jabez bang a na deihdan hinkhua zang thei dingin a, hon vualzawl in, deihse lua na deihdan, na deihdan a ka gen khak leh ngaidam inla, na deihdan a ka gen khak leh hon vualzawl sak in, zui zou chiat in hatna hon pia in, chia na khut ah kilang kikawm in, ka Toupa i Taku Jesu Khrist min in kum ahi. Amen. Hei pen in kon zui dia le. Thuhing, sum leh pai neih leh lam in a lei zou lou. Heutupa Johnson in a i zuih ding, i hinkhua i zuih ding, aman, amah in leh ana zoh, a zohte, a hon gen khia ziakin a kipahthu i gen a. Huaite zui zou dingin a Pathian in hon ompih chiat leh chi ahi.